Maremu ke ni maxankutonu ɲa yi, silami yembe ŋa n xawa na yugu maxankuto ta yi. Boyani fitra ke be, Alla ga da soron taga a kamma. Alla wa xanu ni siri pour i komen na ɲi alhala di, alhala be haranpare ŋa ni, a do i komen na ɲi moxo di, moxo be timmante ŋa ni. Alla fare ŋa kisinu neme ŋa kamma, a ti hinu karagi wanu ŋa kun na geli fitra ɲa di. Awa geli kun noxon di, a ga ni londinde. Awa geli kun noxon di xa na lawra ŋa na hinden bogay. Awa geli kun noxon di xa di na segeyanu ŋa ni kutu. Awa geli kun noxon di na heqqe ɲintu ŋa ni bogay. Awa geli kun noxon di xa di na nuxuɲinte ŋa, i be ga ni nuxuɲinte ŋa, yigo ŋa, na ken xa bogay. I ga da hibe toxo daga ti al istihdad. A ga ni na lawra ŋa na si. I ti da toxo ti ken ŋa toxo ti, i ga kebe wutu, i ga lawra nsini tay, a na gelli mexe ɲa di, ken ɲa di ga da xiri, ke toxo ya arabin xannen di. Maremu londinde ŋa a ti wajibi ɲa ni yigo su kamma. Yo, i wa xanu le ɲigo ŋa an na rondi, a koyi ŋa na timme kota be, a bita ɲerundi ŋa na timme kota be. I da ken ɲa ti mani ya kudo a na katu sahana, a na katu jonu sahana ɲa yi, an maxa xoro nan kiɲe moxo yogo daga torono. Na nuxuɲinten xa na bogay, a na gelli hinu ɲa yi, kamande ŋa da a xanu, xifare ŋa da kono dangani. Awa gelli a na hanu ŋa, a nan paramparondi, a nan cenondi. A do xa awa gelli a na hanu ŋa xadi, a na an do kahirinu ŋa, a na xa bogo me di. Na segeɲanun xanu kutu maremme, na segeɲanun bogay, ken xa na gelli hinu ɲa yi, a ga an paramparondini, a na xosondo mexe ŋa, a na ken xa boga an ŋa, mexu kumenu ga segeɲanu kure. Na heqqe ɲinten xa, na ken xa bogoti, ma na si bakkay, a na gelli hinu ɲa yi, kamande ŋa la hay, xifaren xa ga la hay. Ke su na gelli hinu ɲa yi, i ga an cenondini bakka timi bure ŋa, a do kuntananu ŋa. Awa kayini ku fitranu benu ga koni, a ya ni na sinxen ŋa na wara, na kombo saren xa, na ken xa lazami. An ga na yi ragene xa, na jilla an nuxunnen di, a do xa na laqqen xa xuju xuju. Maremu a ri hadisen noxon di, Aisha radiyallahu anha a hadisen di, a ti Alla faren ti sallallahu alaihi wasallam, kison ne ma ŋa kamma, hinu 10 wanu ŋa kun na gelli fitra ɲa yi. Awa gelli kun noxon di, a ya na nuxuɲinten ŋa na bogay. Awa gelli kun noxon di xadi na sinxen ŋa na wara. Awa gelli kun noxon di na kombo saren lazami. Awa gelli kun noxon di na jincuni nuxunnen di. Biran be an ga na ragene. Awa gelli kun noxon di na segeɲanu xanu kutu. Awa gelli kun noxon di na hinden ŋa na ken xa bogu heqqen ŋa. Awa gelli kun noxon di na lawra ŋa na si. Awa gelli kun noxon di xadi a ya ni an ga na daga joxe bangen ŋa, jiganta an maxa, an na koccen ŋa, an na goɲallen maxo. Maremu, ku wa ni hinu ŋa, i ga koni ke holla xedi, arno dema, arno kanda, xanu wari, xanu baraji.